Республикӑри пӗвесене тӗпрен илсен ял тӑрӑхӗсен пӑхса тӑмалла. Ҫакӑн валли вара чылай чухне вырӑнти хыснара укҫа-тенкӗ ҫук. Ҫавна пулах шыв объекчӗсем юхӑнаҫҫӗ. Ҫулла пӗвесемпе ҫыхӑннӑ ыйту уйрӑмах ҫивӗчленет. Нумай пулмасть эпир Ҫӗрпӳсен нуши пирки каласа кӑтартнӑччӗ. Халӗ Шупашкар районӗнчи Мамка ял тӑрӑхӗнчи пӗвене юсаймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унӑн хуҫи ҫук. Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ку пӗве шӑпи ҫынсене нумай ҫул ӗнтӗ канӑҫ памасть. Мамкасен нушине эпир те пӗлетпӗр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кунта ҫулталӑк каялла пулнӑччӗ. Ун чухне вырӑнти пуҫлӑхсемпе ҫутҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министерствинчи специалистсем ыйтӑва татса пама шантарнӑччӗ. Ун хыҫҫӑн килсе те пӑхмарӗҫ. Анчахрах пӗр эрне каялла килсе карӗҫ кунта Министерство водных природных ресурсов. Вӗсем каларӗҫ, 3-4 миллион укҫа кирлӗ кунта ремонт тума. Ну, тӑсӑлать тепӗр виҫ ҫул. Виҫ ҫултан тума пулать. Мамка ял тӑрӑхӗнчи плотинана иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Пӗвепе малтан колхоз усӑ курнӑ. 80-мӗш ҫулсенче ҫак тӑрӑхра пахчаҫӑсен Рябинушка юлташлӑхӗ никӗсленнӗ. Ҫынсем пӗве шывӗпе пахчасене шӑварнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑл юхӑнса пынӑ. Шыв шайӗ ҫак пӗве пуҫӗпе танах почти пулса. Пӗве ҫакӑнтан иртсе ҫӳреттӗмӗр. Эпир ҫак пӗве пуҫӗпе, халь пӗве пуҫӗ те кунта 2 метр сарлакӑш юлнӑ. 2 метр. Пӗве пуҫӗ питӗ сарлака пулса. Вон халь пӗтӗм йӑтӑнса аннӑ пирки пӗтӗм ансӑрланса юлнӑ. Пӗр ҫул шыв шахтине ял тӑрӑхӗн вӑйӗпе юсаса пӑхнӑ. Ҫапах та тӑрӑшни нумайлӑха пыман. Пӗлтӗр те чаваланчӗҫ те кунта, тата хушӑ пулса карӗ. Веҫ ҫуркуннехи шыв-шурпа веҫ юхса карӗ. Пӗлтӗр кунта ҫул пулнӑ тесессӗн никам та ӗненмест ӗнтӗ. Ҫак лару-тӑру ял ҫыннисене пӑшӑрхантарать пулсассӑн кайӑксем валли ку лайӑх пулӑм. Чӗкеҫсем кунта йӑва та ҫавӑрнӑ ӗнтӗ. Шанӑҫ ҫухатнӑ ҫынсем ӑҫта кӑна пулман, мӗнле кӑна ҫыру ҫырман пулӗ. Анчах та пулӑшу хут ҫинче ҫеҫ, теҫҫӗ ҫынсем. Ман уже вон документсем уже папкӑна кӗме пӑрахрӗҫ уже. Мӗн чухлӗ документ. Эп халь 16-мӗш ҫултан пуҫтарап ҫак документсене. Пӗлмест ӗнтӗ, ӑҫта ҫитмелле тата? Ку ыйтупа эпир район администрацине те ҫитрӗмӗр. Иккен Мамка ялӗнчи пӗвен хуҫи ҫук. 2016 ҫулта йӗркеленӗ межведлӑ комисси пӑхса тухнӑ пӗтӗм республикӑри ҫак плотинасене. Пирӗн районта 59 плотина шутланса тӑрать. Ҫакӑн пек юсаса пӑхса тӗрӗслесе тӑмалли плотинасем хушшинче ҫак плотина кӗмест, ҫав шута лекмен. Мӗншӗн тесен унта кӗртнӗ именно халӑха кирлӗ ҫакӑн пек объектсене. Чӑваш Енре халӗ 3000 ытла пӗве шутланать. Ҫав вӑхӑтрах ҫур пинӗпе ҫеҫ тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ. Мамкари шыв шахтине юсама район е республика хыснинчен укҫа уйӑрма пулмасть иккен. Ҫак ҫӗр плотини муниципал харпӑрлӑхне йышӑнман. Вӑл гидротехнический сооружени тесе ниҫта та ҫирӗплетмен. Реестрта ҫакӑн пекех тӑмасть. Ҫавӑнпа министерство урлӑ патшалӑх укҫине уйӑрма юрамасть. Ҫапла вара мамкасен шыв шахтине хӑйсен вӑйӗпе юсамалла пулса тухать. Ҫакӑн валли 100 000 ытла тенкӗ кирлӗ, теҫҫӗ район администрацийӗнче. Пуҫлӑхсем хӑйсен енчен шанчӑклӑ подрядчике тупма пулӑшнине каларӗҫ. Пахчаҫӑсемшӗн ку пысӑк укҫа. Ҫапах та халӑхпа канашласа пӑхма шантарчӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.